Түһүлгэ Ньурба. Күөх муустан Павел Друзьянов, Чурапчы. Лохваты сүүрдэр да түллэн сэргии үөрдүлэр. Yara Amma Buhatura Bakuru. Yara Yere Кыыммыныттан Лавров, Евгений Максимов хаан хаан Чурапчы. Павел Ульянов, Максим Архан. Yere tarдар тардар. Gökten kisi oturar. Окей, 2-0. Семен Амосов. Yere Антон Кокорова Тахымыр. Окей, Владимир Федоров. Табы быйылгы сыллаах тохсус Степан Алексеев кэриэһигэр тохсус төгүлүн ыытыллар. Тоҕус томтор оонньуулара. Онно быйылгы сыллаахха былаанаттан бу уон ровно уон кыттааччы кэлэн кытта сылдьар. Ньурбаттан бааллар былырыыҥҥы чемпион Владимир Федоров бу тоҕус томтор былырыыҥҥы кыайыылааҕа. Онно бу бэйэбит Чурапчыбыт уолаттара бааллар. Павел Друзьянов, Семен Аммосов, уонна Ньургун Лавров. Семен Аммосов манна эмиэ эрдэ кытта сылдьыбыта. Манна үһүс миэстэ буолааччыбыта. Уоннаттан былырыын кытта сылдьыбыт Муоматтан Ефимов Алексей баар, Амматтан бааллар, уонна Тааттаттан бааллар. Уонна Мэҥэ Хаҥаластан. Уонна Давид Колесов Мэҥэ Хаҥаластан былырыын иккис буола сылдьыбыт. Хассыҥҥы күнүгэр бу 15 чыһылаҕа Маҕаайа алааска спорт түһүлгэтигэр амфитеатрга биэс көрүҥ буолуоҕа. Онно буллаҕына туох оҕонон ытыы, үс төгүл үс ыстаныы, бэрэбинэ көтөҕүүтэ, хапсаҕай уонна кулун тардыыта буолуоҕа. Быйылгы сыллаахаттан былырыыҥҥытын курдук эрдэтээҥҥитин курдук бастаабыт кыайыылаах 500 тыһыынча уу хачынан ылыаҕа, иккис миэстэлээх 300 тыһыынча уу хачынан ылыаҕа, үһүс кыайыылаах 105 тыһыынча эмиэ уу хачынан буолуоҕа. Онно бу биһи бары спонсордарбыт көмөлөрүнэн 905 тыһыынча призовой фоннаах Туох буолар, ону таһынан бу Степан Алексеев бииргэ төрөөбүттэрэ сыл аайы кэлэннэр манна бу спец бириистэри хайаан даҕаны туруораллар. Онон бу манна биһиэхэ кыттыбыт кыттааччылар бары этэргэ дылы илии тутуурдаах, өттүк харалаах баралларыгар бу Степан Алексеев аймахтарыгар, эдьиийдэригэр, балтыларыгар уоннаттан бу биһи сүрүн спонсордарбытыгар эмиэ махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бары манаһар күммүтте Эһиги маннайгынан билиэххит. Уона Владимир Федоров Ньурбалуха. Уонна мас тардыытын күрэҕин муҥутуур кыайыылааҕынан буолла. Кыайыылаахтарыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Дорооболорун бу бүгүҥҥү тоҕус томторбут күрэҕэ буола турар. Биһиги оттон бу биир дойдулаахпын, бырааппытын Павел Друзьяновтан күннэтэ сыллата көрөбүт. Киһи быйыл эмиэ тупсубут. Ол иһин киниэхэ ыалдьа кэллим. Уонна сылынан аайы бу буолара биһиэхэ биир айы улахан бырааһынньык курдук буолар ыһыахпытыгар. Уонна оттон биһи бу Павел Друзьянов буолбакка Семен Момуһов ити эми Халан уола. Онон дьэ Халантан бурдук чулуу уолаттар бытахалла биһиэхэ үөрүүлээх олон да буолар. Уонна номоххо киирэр дьоннор буолаллар. Онон Павел Друзьянов потом манна аҕата кытта сылдьар. Инньэнэн бу Халанта манна элбэх киһи кэлэн көрсөр, элбэх киһи ыалдьар. Онон дьэ бу Павел Друзьяновы биһи кэтэһэбит. Бары бэлэмнэр. Бу тоҕус томтор диэн онус төгүлүн ыытыллар күрэхтэһиигэ уон боотур кыттан илин-кэлин түсүө дьаллар. Ол курдук биһиги боотурбут Павел Друзьянов билигин түөрт көрүҥ түмүгүнэн бастаан иһэр. Уонна биир кэскиллээх үчүгэй уоллаах үппүт диэммин Ньургун Лавров Ньургун Лавров. Ньургун Лавров дьарыктанан өптөөх оҕо баар эбит. Атаҕын тор маастар эбит уонна инники көрүҥнэргэ билигин Боноговорияҕа бу Дыгын да оонньуутугар отборочнай турнирдарга кыттыан сөптөөх эбит диэммин ити сыаналаатым. Уонна тон бу Мэҥэттэн үчүгэй уолаттар бааллар эбит. Бүлүүттэн кэлбиттэр, Тааттаттан, Амматтан кэлбиттэр. Ити бу күрэхтэһии бу географиятын элбэх республиканы барытын хабарын көрдөрөр. Уонна билигин эдэрдэр өссө илин кэлин түсүһэллэр, өссө билигин биэс көрүҥ хассан халханан барыаҕа. Онон дьон эргэ өйдөөн үөрдэ-көттө, санаата өрө көтөҕүлүннэ. Ону ыччаттарбыт бу эт-хаан өттүнэн хайдыылаахтарын биһиги биһирээн көрөбүт, астынабыт, үөрэбит.